Muaj hos koj niam, muaj es kuv thiaj li hais koj mas nyob twj ywm na, zov tsev kuv pais ib kiag zoj xwb kuv los. Nyob tsev tsim txiaj na, txhob mus loj leeb nyiag ib txoj nyiaj na. Tsawg tug zaum zaum tod ntag sab, tseem hais tias hnub ib sab, lub tsev nram qab zog yim nram hav ces yog yim no xwb las kab. Yog nej ib leeg nyob xwb, muab nws hlub kom txaus siab kiag ntag. Tsov tom poj nrauj no muab nws pawj kiag, ua li lawv hais, muab nws teb ntawg kiag ntag na, thawj npag ntag. Os, koj tuaj los tsev? Tuaj na, twb yog cia li npab cia li vwm rau koj lub tais tais dej hlib kuv. Es puas yog vwm rau qhov ntawd mas? Yog ntag los. Peb los nej tau peb ntawd ces peb cia muab nej los khaws lub chaw nco chaw xav, peb twb nco nco nej li thiab los. Los. Ua li ntawd mas. Tsev no zaum txaj no. Tsis twb pem tej tshuaj ces tos nej xwb ntag mos. Kuv muaj siab tag mus no ne, koj yuav tsav tom koj na. Nej mas ho txawj hais lus rau peb dai siab luaj na. Cov niag txawj hais lus dai siab nej ntag. Ua rau peb nplooj siab mas vau hlo rau tod, vau hlo rau tod, vau hlo rau tod. Nyob li daim nplooj xyoob los daim nplooj ntoo mas yeej ntxuaj tas li tas li no yeej nyob tsis tswm cov vim nej nkaus xwb ntag los. Ho yog peb los tsis vwm tag rau nej thiab mas nej lub siab ntshua tsis zoo li peb tib neeg qub txiv qij dob qij dej qij taub na. Ces peb pom nej tag ces peb cia li vwm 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 nyiam nej ces yeej cia li npaj siab thuam rau koj li. Ces peb yog cov txiv neej ua li nrog hais txiv neej maj tham. Hais tsis mas peb cov ces twb tsis hais maj tham, 70 hnub tib tug mas tseem plam mas yus mas tseem chim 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 chim, ib tsis yog tias tuaj loj siab khov kho li nej mas thiaj li maj tham li Nplog hais ntawd pob. Ces hais lus tau muaj siab li koj yog tsov tom koj na, saib tsis tau kuv los yog koj yeej nyiam kuv ntag na. Txhob hais ntau ntag hos, mag ntag hos, ntsib kuv tus no lawm ces hais muaj siab mus koj ces kuv yeej tsis zam txim li, nyob li lub teeb ntais kuv tsum txhuam xwb ntag hos, txiv mas thiaj kaj siab hos. Tsis tiag mos. Tiag li. Ces cia los zaum saum no sab tham lus sab ib sab yog li na. Tsis xav zaum thiab mas. Ib, nyiam tiag nyiam dag ne. Tsis nyiam tiag ho es sib tham tas no tsis tau nug koj puas tau muaj poj niam na. Phim nrog li peb cov no tsis muaj cov zoo nraug mas koj thiaj li poob siab. Qhov ncauj los ntev ntev pob kub txoom tas ua niag dab tuag no nej tsis nyiam li na, thiab lawv tsis nyiam na, tsis tau muaj poj niam li. Yog koj nyiam ces koj yuav thawj thawj tug ntag ho. Tiag los tsis txhob dag na. Txhob dag kom peb nyiam nej pliag txog na, nej muaj nej niam tsev zoo os, tsis txhob dag peb os. Tsis muaj na, yog koj nyiam ces koj yog thawj thawj tug, koj yog thawj thawj zeeg, kuv ces nraug xwb los tav no koj yog nrog tus tev ntawd ntag ho. Ob tug ntsuj plig nyob ua ke txhua txhua hmo ntag ho. Txhob dag, dag no ces poj noj peb no muaj siab rau nej ho. Hais tiag tiag mas koj puas ntshai kuv mas? Tsis ntshai os. Tiag tiag li na. Hais tsis mas koj paub tias nrog tib txim 75 no tag, xav pom xav ntsib xis neej tag kev pom koj ib mas rau siab. Ntxim kuv mas ua tau txiv tshaj li. Tau hais lus tob tias nej kawg tuaj ntag. Yog mas. Puas kam na? Tsis hais ib paub mas. Raws ntsej ntseg ntag ho, yog dab tsi ntau ntau li. Hais tiag tiag ntag na. Hais dhau nej cov poj ntsuam no yog cheem tsis tau tus kheej lub siab hwj kais li na. Koj mas hais tas tas, hais tas tas. Nej mas yeej tseem yuav txiv ib puas. Peb yog niag txiv peb nrauj ntawd 75 na. 75 li txhais tau na. Txhob sim peb cov nqa yuag no ces haib ho. Ua li luag hais hais peb cov no ces nqaij mus ua li yam tas lawm ntag ho. Peb cov yuag no ces nqaij sau mus ua khoom tas. Au ntag ho, ib hnub no tuaj yuav koj ntag ho. Tus hlub koj tag ces tsam ces lawv pom thiab ces kuv mus tsev na. Ua tsaug na. Nej mas haib dhau, ua rau peb nco nco mus sab qaug lais xwb. Hais ces txhob hais tias mus tsis tuaj na. Li ntawd ne. No ces koj tus txiv tsis tshwm choj ces tiam no koj yeej tsis nco li os. Peb ces zoo li tus taw kaj su no xwb mas kaj ntsia na. Li ntawd na. Tej Hmoob no cas yuav haib luaj lauj, txawj ua tshaj plaws. Nkauj txiv ntev tag npaum no tsis tau ntsib thiab, tej tug Hmoob no cas txawj ua tiag tiag. Yog tej niag txiv na, tsis txawj npaum no, yus tsis cem li na, tuam tiag tiag li os tej tug txiv na. Rov qab kuv mam li xav thiab, ua npau suav pom. Yog kho siab rho. Yog muab yus poj niam nrauj tag, cas yog yuav poj niam los tsam tsis muaj tus yuav los hlub yus li thiab, tsam zoo tus qub ces xyov ib lub. Tshav ntuj nrig rua nplawm ntug. Poj niam tsis hnov, cas yuav nco yus tus niag hluas nkauj poj nrauj luaj ne. Yus nws pawj ib teb tag nrho ne, yus yeej nco nws qhov siab qhaws txog niaj hnub no. Poj nrauj xwb haib tag tas, tsuag tsaus nkuj xwb 15 xyoo tsis tau ntsib dua li ntag. Mus hais poj niam tso yuav dag ces rov qab mus ua si, yus thiaj li rov qab tau pais ntsib yus niag hluas nkauj poj nrauj pem lub zos pem. Yog ntag. Koj niam, sawv los muaj lus nrog koj tham seb. Tsuag tsuag. Koj txiv Suav Hem, koj muaj dab tsi nrog kuv tham na, zaum no tham xwb mas. Koj niam, muaj os. Tab laj no li ces kuv mus ntshav hauj lwm ua ib pliag pem tej pem kuv mam los. Tsis mus, nrog kuv nyob xwb. Mus hais dab tsi li koj na, nyob ntau pw ntau phob vog, muaj paj doos qhub, tau mus koj neeg kais khiav taug kev ua si, thiaj tsis muaj mob rau yus tej pob qij txha hos. Es kuv pais ib pliag kuv mam los. Yog yuav mus ces mus mas, mus tsuag tsuag los tau ib ntus no es koj yeej tsis nrog kuv nyob yeej tsis nrog kuv pw li os, tsis mus. Pw tsis tsis pw los twb pw li ntawd, pais xwb, pais ntau. Mus tsuag tsuag los. Pw koj yeej xwb. Tsis mus mas tsis pom mus tas li. Kuv tuaj lawm, koj tsis paub, tau koj qhov siab khaws xwb. Zoo phaj tshaj plaws poj niam yeej tsis paub li na. Yog pais, cov tshav kub tag npaum no li ne. Kom rooj qhib lug xwb puas nyob tsev ne cas? Koj puas nyob tsev na? Kuv tuaj tsuag koj lawm. Tuaj los mas tus neeg zoo khoom li. Neeg zoo khoom no mas tus zoo hlub ntsib. Xav txog nej ces cia tsaug zog kuv xwb. Cas muaj li ntawd thiab, yog xav xav mas txhob tsaug zog pob. Xav xav tseem tsaug zog kuv thiab yuav yog xav no. Hais tsis xav mas xav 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 txog nej nco nej, hais tsis pub tsaug zog kuv seb npau suav puas pom nej. Cas nco peb mus ntawd thiab. Nco nej mus ntawd mus. Xav tias ntshe peb thiaj nco nej, nej muaj qhov zoo zoo li lawv hais. Poj nrauj li nej mas hlub tag mas nco ntsoov, hlub tag mas qhuas siab qhaws, nco tshav ntuj nrig vim nej nrauj txiv ntev nej rov qab ua ntxhais nkauj xwb 15 xyoo daj daj, txoj yam zawm zawm ne, rov qab zawm tuaj. Suav Hem, es tuaj sib ntsib ob peb zaug peb zaug ne tsis tau nug koj li, koj puas tau muaj poj niam na? Cas nej mas niam haib mas tuaj peb mas nco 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 nej, ua rau peb mam nim tsis nco txog tias peb kheev muaj neej dhau los li na. Cas qhuas li ntawd thiab na. Tsis haib tab sis tham maj tas tsis tau nyog, kuv ces nraug xwb hos, tsis tau muaj poj niam li. Koj yuav tau kuv ces koj yog tus uas Nplog hais ua mas nab qhoj khua nyob hauv lub neej ntag hos. Tiag mas. Hais no, sib hlub sib nco mus koj thiab kuv no, wb mus ncig ua si puag tim tej tim yau. Ua li Nplog hais pais thoob thiauj no. Pais thoob thiauj. Thoob thiauj tim hav zoov. Pais thoob thiauj pais ua si ua tas yawm txiv tim ib pliag mam los. Tiag, tsum tiag tiag koj tsis tau muaj poj niam ntag. Qhuav xwb tsis muaj li ho. Ces lub tsev nraug xwb npaj saum ntuj los li cas ces tseem nyob li ntawd ntag hos lub kas Yawm Saub nyuj Vab ntaus txhub nrov nplaj rau tej qhov koj pom pom no ces koj tsis tau siv ne, tseem haib haib li ntawd koj thiaj nco nco los na. Es Saub nim muaj ib niag ka nim ntaus nrov nplaj no rau koj los puag saum ntuj los nim tau muab niag poj xov tau muab koj tev ntag. Tos li, tos nim koj tuag kuv tag kuv nim nco nco hlawv hle ho nim nce hlawv hlo yog tsis tau muab niag poj xov Meskas ntaus nrov nplaj koj li. Wb mus tias hav zoov kuj yog pom lub ka, kuv Saub ntaus nrov nplaj kas tub hluas los los. Tus hlub mas, tuaj tej no mas tsis tau kheev muaj tus hlub sib hlub zoo no ib zaug tuaj tej no mas nco nej thiab mas khuv siab khawv cuaj tuaj ntawm ntws ho hnov txiv yuav thoob ib ce yom. Tsis mom tej tham mab xaj no mas hav thuv mas loj loj quaj nrov zis ho kho kho siab no. Haj xam nej nrauj txiv los peb thiaj ntsib nej, yog hais tias nej tsis nqa nej daim ntawv poj nrauj los ntsib peb mas nej tsis los ntsib peb lub kas tub hluas ntaus thwj nrov nploj pem Yawm Saub los. Rau nej tus ua poj nrauj koj tev kiag ntag, nej tau pawj peb cov tub hluas no mas kuv xav hais tias yuav lawm zoo siab lawm ob peb tiam neeg nej no yom. Tsis mas, tsis li koj, peb thiaj tuaj nrog nej tuaj mus ua si ncig tej tham mab xaj cua hav thuv nplawm ntws li no mos. Peb los yeej zoo siab kawg peb nqa peb daim me ntawv poj nrauj thiab los ntsib tej me tub hluas xov xov li nej thiaj tau pom nej tej me kas Yawm Saub ntaus nrov nploj li koj mas. Peb ib ua si los qhov. Zoo siab npaum koj lawm ntag, tsis yog li koj ces yuav mus los mus tab sis wb mus ua niam tais yawm txiv ua si tso sab. Sib hlub tham mab xaj Hmoob pem hav zoov no thiaj zoo. Tej ntawd nkaus fab fab thiab no xwb. Nkees siab ua no xwb, tsam ib pliag muaj neeg pom pas. Tsis no xwb, twb hais tias tuaj ua si no koj thiaj pom kuv lub kas Yawm Saub ntaus nrov nploj pem ntuj los no ne. Peb cov nraug xwb no mas nej tau mas nej nco heev. Muaj ploj muaj tuag hauv zos mas nej tsis xav pub peb mus zov hmo li hos. Yeej hais kawg npaum li koj hais mas, tab sis cas thaum sib hlub kiag lawm cas tsis tshua muaj ncua li peb cov txiv hluas nraug xov xov yus thiab nws ntawd na, nkaus ncua muaj ntsis tu tu na. Tsis hais li ntawd thiab. Luag xav hais tias yuav ua kom kawg txuj los tsam ib pliag koj ho hais tias niam tsis hlub koj no xwb na. Koj xav paub los? Paub no kuv sim qhia txoj kev tub hluas rau koj soj, lub thwj tub hluas heev ho, mus nkaus cov txiv nees xob ib ntag ho. Ces kuv tuaj saud. Ces txhia zaus koj tuaj saud ces kuv tuaj saud ib tug ces. Qhib tas puas haib na? Hnub qub mas ya tas toj zag, tshav ntuj nrig kho siab khuav xwb nej mas. Es peb mas ua cas rub ris kho ris los. Yog los mas, ncaj qab kho nej haib ua luaj. Txhob cia nej tuaj saud ib zaug ntxiv. Nej tuaj saud mas nej tsis hlub peb li mas, nej muab peb lub thwj ua haib haib, luag hais nplooj tsho pom mas tsis cuag li, tsis txuag yus txoj sia li mas, ua nws tej ceg faj khaum mas lov tas li. Tsis tau peb mas. Au ntag ho, yuav ntag ho. Rau siab. Rau khau, tsis yog tias ua qhov muag dab tag tsis nco qab rau khau na. Nej mas haib ua luaj li. Kuv tsis tau noj, cov paj tej kuv noj thaum nws tawg txiv lub txiv dub dub na. Koj noj qhov ncauj xiav lus cuag neeg tuag na. Paj tab ncaim paj ncaim toj. Ua li tub Xyooj txog nkaus hais lus pas to ncaim. Hais ntawd, sawv kuv mas nrog koj ua si thiab tej ncig tej no mas muaj ob peb qho lom zem mas kuv mas lom zem tshaj plaws li os, tsis nco qab nyuaj siab thiab tsis nco qab txog lub neej dhau los li os. Kuv puas yuav ua tau koj tsis hnov qab los yog hnov qab koj lub neej yav tas dhau los puas kaj siab npaum ntawd mas yog npaum ntawd ces tsis hais dab tsi ntau ntau, sib hlub sib nco mus no ces wb sib yuav yom. Yuav mas. Yuav. Ces tau mas kuv yeej xav yuav koj thiab laj muab koj coj mus khaws ua chaw nco li os. Xav kom muaj tseeb, nej ho muab peb khaws ua lub chaw nco rau qhov nej lub siab nej laj nco, koj laj nco ces rau qhov no mus ces wb mus tsev ces wb mus sib yuav xwb. Tiag mog, tsuas koj tham yuav kuv, koj tsuas hlub kuv tiag tiag txog lub dag na. Hlub, Cov tsis hlub na, zoo li kuv no tau koj ces twb yog zoo kawg nkaus. Hlub tsis tau ua tub nti tuab nti thaum cov nkauj nraug no. Lub tshab ho qi muag los nyob ntawd, rua muag los nyob ntawd, tsuas tsuas zaug los yeej nyob ntawd. Xuas rawv li no li ntawd ho nyob. Txhob dam no tau tsis ua koj hais no. Ua los ua tsis tau koj mam cem. Koj tsis nco ntsoov na. Ntshai mas thaum luag no ua tuab ntws tuab ntws rau luag nco nco nco, hnub tau yuav tseem thiaj ua plam lub hla mas cem koj kiag. Tsis pub plam li. Tsis pub li ho. Plam tseem npau taws thiab na. Tsis. Tej ntawd plam kho dua xwb mas, plam npau taws thiab na. Npau taws mas twb plam ib qho qab qab mas. Yuav tiag tiag txhob dag na. Yuav tiag tsis dag mas. Khiav ces koj hais cas mas? Yeej tsis khiav li mas. Leej txiv tsis los yuav li ntag los? Leej txiv tsis yuav koj mas txaus siab thiab nyiam koj thiab nco koj tag npaum no yuav tias khiav na. Txhob lug na, lub tsev ne peb lub ntag os. Kawg rooj nti xwb txhob khiav. Khiav mas. Ciaj los yuav, ciaj los yuav. Nyob tsev tsis tau sav, qhib tuaj. Qhib tuaj na. Npab, tus ntawd zoo li thiaj saud hem sab. Cov pub tuaj saud na. Suav hem ces koj mus tau peb hnub peb hmo no nyuam qhuav los na. Ib tug no koj los koj na. Es tus no leej twg yog na Suav hem? Niam loj. Koj twb koj tsis muaj niam xov xov ne. Tsis dag tsis tau xyov phaj ncauj. Suav hem. Tsis na, twb txog tsis ntsuab xwb ha. Tsis muaj koj tsis paub tias Suav hem twb muaj poj niam ces koj tseem los yuav Suav hem ua tsi thiab na? Kuv niam paub li na, nws hais tias nws tsis muaj poj niam no ces kuv tias kuv los, nws yog ib tug tub hluas ces kuv xav tias kuv los yuav tub hluas no xwb, kuv niam paub li. Tuaj Suav hem ces koj siab phem lawm. Tsis nrog los, koj niam, niam loj niam yau, niam loj yau ne. Cas koj yuav siab phem luaj li. Tsis muaj Suav hem tau koj tawb nus no koj niam mus tas li tas li tsis los los koj mus noj tau mov cov zos xwb puas yog? Koj mam siab phem lawm, ntsej muag phem thiab neeg tseem phem thiab mas phem txhua yam. Ua, niam loj a, hais tsis li koj na, yog kuv tsis hlub ces kuv txhob khib khib lauj. Koj twb hais tias koj tsis muaj poj niam ne, ces thim no koj poj niam ho nyob tib tug qhov muag hlo hlo hauv tsev no no, koj dag luaj no. Tus me neeg ko yog koj lub me kav nraug xwb los yog? Kav nraug xwb ces lub no thiaj tau nej los. Txhob tsis ntau ntau, los txog no ces yuav xwb, kuv tsis tso neb tseg li ntag hos. Cia los yuav tuag los yuav los niam loj thiab niam yau na. Kuv yeej hlub neb tso, kuv yeej tsis hlub neb. Koj niam na, niam loj, niam yau. Niam loj, niam yau. Niam yau, niam yau haib ua. Txhob mus, txhob mus, thov txim, thov txim, thov txim. Niam yau na, hais no rau koj na. Hais tsis zoo no los tshiab tshiab na, txhob tsis ntau. Es koj hais tias koj tsis muaj niam loj ne, koj mam haj yam dag, kuv muaj kev nyuaj siab ntau tshaj puab tuaj los Suav hem, koj siab koj phem dhau a. Muaj niam loj dag tias tsis muaj. Hais tsis koj na, tsis hais no ces tsis tau cov poj nrauj uas yus zoo hlub tag nco nco li nej, koj los ntag tsis xav pub poob rau lwm tus sab tes li ntag hos. Koj puas paub hais tias poob rau lawv lawm ces kuv yuav ua cas ua neeg nyob no na? Tsis dag ces kuv tsis tau koj las a. Txhob chim chim, niam yau, peb hauv tsev kuv mam pais ntsia niam loj zoo siab niam loj lam hais li ntawd xwb na. Tej neb txoj kev txoj hmoo yeej los ua viv ncaus los. Nej Suav hem no siab phem tag mus no xyov yuav yuav tsis yuav. Niam yau yuav tej tug niag laus tag ntawd tsis pib yus. Ntsia niam loj tso, txhob khiav. Niam loj niam nkauj tshav qaib, txhob chim chim mas. Tso kuv txhob khaws kuv. Khaws mas koj twb yog kuv tus txij nkawm ne, khaws txhob chim chim. Suav hem cas koj yuav mus siab phem luaj li na. Yus niam yau cas tsis yuav tej tug kom hluas thiab zoo li koj, yuav tej tug niag zoo li ntawd tsis pib kuv li ntuj. Twb paub li koj tsis txhob khib khib lawm mas, twb laus tas li ntawd twb tsis npaum yus ne. Koj tsis pib kuv khib tau cas no, koj yog kuv tus txiv kiag ntawm kuv lub xub ntiag na, kuv tsis khawm koj mus yuav lwm tus ntawd, yuav tus kom hluas, yuav tej tug zoo ntawd xwb. Niam loj koj mas siab zoo tshaj plaws os. Nkag siab li koj yus yog tus mos ab lawm, yog cov laus laus lawm na, txhob poob siab. Kuv yuav hlub nej ib yam xwb na. Hais li ntawd xwb. Ua li ntawd. Li ntawd na, yog tus mos mos ab mas, niam nkauj tshav qaib mas yus mloog mloog hais os. Niam yau na, hais rau niam loj nkag siab qhaub cws li Nplog hais tsis ua cas li, yooj yim xwb, tej no yog nej sib hlub ces mus nkaus peb yog viv ncaus thiab yog kwv tij xwb tsis nyuaj siab dab tsi os. Qhov phem qhov zoo los ntawm yus lub siab, yus twb hais phem ces phem, yus twb zoo ces zoo xwb na. Txhob yws yws, tsis dim ne, hmo no noj mus npej tshiab ntag. Pw tsaug zog txhob yws yws. No ces hais tsis puag loj tag puag kuv, kuv twb tsis nyiam ntawd. Ua leeg ntag ho. Tas no tsis pom niam loj los pw na. Kuv mam hu seb, niam loj, los pw na, cas koj pheej txawj los li na, tsuag na. Yog, li no txoj kev npau suav lub thwj tub hluas. Qhov koj ntshaw, koj lub siab ntshaw yog qhov no kiag as, tes koj nim dag tes koj nim yog ib tug tub hluas tsis tau ntaus thwj kiag li na. Tej no niam loj pw koj sab ntawm ko kuv pw sab no, seb koj muab koj sab tes twg los kov wb no, koj kov tsis tau ces koj ua ntsis tig kiag os. Cas nyob kuv ua niam yau koj na, niam loj koj txhob ntawm kuv na. Kuv ces ib yam nkaus. Ib yam nkaus ces txhob tuav tuav kuv, tuav muab sab tes tod los tuav mas. Niam yau, tsis teb, rau pog niam loj kom niam loj zoo siab no. Yog kom tshem kuv sab no mus rau sab tom ko na, ces tshem sab tom niam loj ko los rau tom no soj. Niam loj, tshem sab tes mus pog niam yau tes mas pog koj na. Koj twb xav xav tau li no li kav tsij ua tij. Niam yau tsuag, neb ua kuv tuaj kiag ntag no los. Tug los koj txawm koj siab li no. Tsuag tsuag, niam yau, tshem sab tom niam loj ko los mas. Niam loj tsis kam, niam yau tsis kam ne, neb mas. Pw no thiaj tsim nyog qhov koj ntshaw mas, tuaj dag kuv tias koj tsis muaj poj niam mas. Hlub yeej tsis txaus xav hlub leej ces kav tsij pw no. Lig mus no qaib qua ob peb tsig no na. Ces neb tsis tsaug zog li neb, qhov muag mas niam to taug rau kuv xwb. Kav liam lauj, tus qhov muag ntsais dub doog xwb. Dawj ntev los dawj tsis tau ces tsis tau hauj lwm ces xiam kam lawm ces thiaj kab ntug tsis tsaug zog xwb. Nplaum mus neb ko yoo sawv daws yoo mas. Kaj ntug sav, sib kov sib kov sib kov sib ua rau ua rau kev hlub hmo no, hauj lwm tsis ntseg li tau ncauj kaj ntug. Sawv niam loj, sawv ua txhais kaj ntug na. Kuv tias mas, tsa koj tus niam yau mas. Yus twb tus hlob yus sawv na. Tsa koj tus niam yau mas. Niam yau, sawv ua txhais na. Tsa kuv, tsa koj tus niam loj mas tsis paub tias lub luag qhov los tib txhiab no ces tsis tsa luag lub luag suav heev mas. Tsa koj tus niam loj, tsa koj tus niam yau mas koj tus niam yau twb xav xav los ua cov hauj lwm no li. Kaj ntug teb chaws, sawv mus tej zaum rau ua mov tsw ha ntxiag tus tej puas neb kav tsij sawv. Sawv na niam loj, niam yau niam loj tshiab tshiab na, tau zoo txib ua tshais noj na sawv. Koj txiv Suav heev, yog koj tsa tsis tau koj tus niam yau sawv ces koj kuj sawv ua tshais peb noj mas cov txib kuv thiab na. Los yuav tus hlob yus sawv. Ob yau tsis sawv li, nws twb tsis sawv ces koj sawv. Niam loj, niam yau nej ob leeg sawv tib si. Koj sawv mas. Sawv ntshaw tau tej dag kuv, nws tuaj tej no tib kaj ntug no nws ua tau cas rau nej a? Ces nws tuaj loj rau li cas ne? Tsov tom ne, ua ua ne, pw twj ywm lawm kuv tau mam tsa neb sawv los noj, tsov tom ne hnub no mas noj su noj tshais tas peb ua rog kev hlub ib hnub saum txaj no ntag. Tsov tom. Khav khav tib no tau sawv ua txhua txhua zaus mas txib yus li txib yus xwb. Tib no tau ua tshais ua txoj kev txob txob pw txog zog yus. Xav nyob thiab, puas xis nyob thiab, puas nrog koj txiv thiab koj niam wb nyob ntev ntev mus txog hnub koj muaj lub neej ua na? Txiv thiab niam kuj xis nyob thiab mas. Los me ntxhais, zoo mas, txawm tias xav nyob thiab tsis xav nyob los zaum no twb los nrog koj txiv nyob lawm ces yeej yuav tau nyob na. Yog niam. Yog ntxhais, koj niam thiab os me ntxhais, hais no na, los tau ntev so txaus thiab, ces pog thiab yawg nkawd mus de zaub nyuj lawm ces peb mus tom teb, peb mus tom xa nas na, pw puag tim teb ob peb hmos peb mam los. Koj txiv, mus pw tsi tid na? Peb mus pw zov qaib zov npua tid, peb mus ua teb tid ib ob hnub peb mam los. Hais li ntawd neb kav tsij yuav dab tsi los kav tsij ua, tag kis peb mus teb os. Es puas npaj khoom dab tsi na? Tsis npaj dab tsi li os, muaj zaub muaj mov muaj noj khau suv tid, pam ua chaw pua tid khau suv. Li ntawd me ntxhais. Li ntawd. Me ntxhais, koj txiv hais li ntawd ces koj rauv taws ua mov noj, koj niam mus npaj khoom tso. Koj niam, koj txiv, neb xa nas no ces neb tsis tu li, quav quav npua ntau luaj na. Tsam zoo li no kuv thiaj tias yuav tau koj ces kom mus coj me ntxhais los nrog wb nyob ntag los mas me ntxhais. Tej no fab tag npaum li. Yuav koj txiv lawm ces tsis zoo li nrog dab laug lawv nyob los peb twb nyob tim teb no ntau xwb mas. Peb hauv tsev, wb mus ua su no. Mus ua su no tas koj tuaj luaj tej no. Yawg, koj twb tias yug qaib yug npua no tsis tsheb li. Tuaj tus hom me ntxhais os. Peb neeg nyob pem toj siab no mas nyob li no xwb na, los tsev. Los tsev no, peb mam los tu vaj tu tsev. Sab tshaj plaws li koj niam zoo. Yawg, tsev tau neej ntsis tau luag nyob ntshe muaj nab muaj nas tsuag mus no. Koj niam na, Maum Yeeb thiab me ntxhais, no ces thaum ub kuv tus niam loj wb tuaj nyob na, tab sis mas nim no wb sib nrauj tag ces kuv tuaj li cuav zos lawm xwb, tuaj li ua qhua xwb, vaj tsev kuv tsis tu taws kuv yeej tsis rauv li lawm ces hnub no peb tuaj ces peb mam li tuaj tu, tuaj ua lub neej tshiab nyob rau puag tim ntug zos tim no peb thiaj yuav muaj noj muaj haus xws li teb li chaw no koj niam Maiv Yeev na. Koj txiv Suav Hem, kav liam, tej vaj tsev no swb los koj twb yuav tau wb los lawm ces mam li los tu thiab peb mam rov qab los pib peb lub neej tshiab os. Yog mas niam thiab txiv, ua li os peb mam li sib pab os. Me ntxhais, yog li koj hais lawm os. Koj niam, me ntxhais neb nyob no kuv mus xyuas tej nyuag cooj qaib cooj npua cooj os tog vaj tog tsev nraud tej nraud. No mas ruam deb deb no mas muaj dab tsi mas yus yaum yus tus ntxhais nkaus xwb, hais tias koj niam koj nyob xwb, hlub hlub koj li ces koj nyob nkaus xwb ntag. Yus tus me ntxhais dawb dawb mos mos zoo, ntos cuaj ntos ntsuag rau hauv hub xwb ntag. Yog ntag, zaum no ib pliag tso mam li yaum yus tus ntxhais tias pais de zaub los noj. Yus tus xuj na, yus lub hlwb no khiav ceev thaj xab maim tshaj plaws, cuag lub nyob moj pij nyob hoom, pij tsis nres li ntag. Yuav ib tug niam tseem tau tus ntxhais nto nkauj xwb los thiab. Loj xov coj tuaj nyob tim teb no dab tsis quaj qhov twg tuaj li na. Yuav siv mas coj siv deb deb tom teb thiab, muaj twg paub lawm. Nws qhia ntag ces yus hais tias koj tseem qhia ces kuv hlais koj xwb ntag, tsis hlub koj li ntag no ces nws ntshai xwb na, mos mos ab no tsis tau paub dab tsi mas. Yog ntawd, mus yaum mus de zaub tso. Koj niam, tuaj no hais koj. Me ntxhais ne, koj tshav kub kub thiab ces koj nyob ua su tso, kom me ntxhais ua kuv luag wb mus dawb dob ib qho zaub tod los peb ua su. Koj txiv, me ntxhais saib ces me ntxhais nyob me ntxhais wb mus xwb. Kuv coj me ntxhais mus hnub twg wb nkees nkees los me ntxhais thiaj pom qab mus tom teb hos. Li ntawd mas, li ntawd kuv hlub hlub koj ces koj nyob. Yog, tuaj me ntxhais, nrog koj txiv mus teb. Cia koj niam nyob. Ntawd mas. Ntxhais deb heev. Yes, txiv tus ntxhais no hais luag ntxhi xwb ne. Me ntxhais, txiv hlub hlub koj li koj pes nquas xwb. Txiv hlub hlub koj li pes nquas xwb. Me ntxhais nce toj sab tshaj plaws li. Me ntxhais, koj xav tas na. Me ntxhais zoo siab luag ntxhi xwb me ntxhais. Sab sab li wb zaum qhov no yom. Zaum hla koj txiv puag koj rau xub ntiag. Me ntxhais na, tej no koj tsis tau luag mas koj txiv yuav tsum tau zaum tiv thaiv li no. Txiv, yuav zaum tiv thaiv li cas no? Zaum txiv zaum tiv thaiv li no thiaj tsis muaj kab muaj nraum muaj ub no los. Txiv, cas koj ua txawv luaj li yom, ua li no tsam niam pom niam tu siab rau wb na. Koj yeej yog kuv yug kuv yeej ua cas tiv thaiv koj xwb ho koj poob siab. Koj txiv mas hlub koj ib yam nkaus koj niam twb ua haj tseem hlub koj tshaj koj niam tshaj na koj txiv. Ib tug twg hlub twg tshaj nkaus hos thiaj tsis pub koj niam tuaj ntag, hlub koj tshaj thiaj pub koj tuaj. Chaw kub kub thiab, qhov no tsis tshua txias, wb mus nyob tom qab ntoo tod. Es txiv, es wb kav tsij mus de zaub, wb mus tsev, tos tos wb. Tsis yog, tsis no no, mus kiag tod, mloog lus li no ces thiaj twb li. Koj txiv os, thov kev koj. Nyob qhov no thiaj txias, thiaj zoo tham lus. Tham txog koj txiv txoj kev txom nyem rau koj. Nyob qhov no koj txiv mus txiav nroj tso na. Zaum ntawm koj, txiav nroj los puag wb zaum tso. Me ntxhais, qhov no xwb, qhov no thiaj li zoo as. Me ntxhais, koj mas tus ntxhais mloog lus tshaj plaws na. Zaum no koj txiv mas yuav hlub koj kom ti txha nkaus ntag. Koj yog ib tug me ntxhais ntxim hlub tshaj plaws li na. Yog, hais lus, cas koj tsis hais lus lawm na? Txiv, cas koj hais txawv luaj na, kuv tsis nkag siab li. Ntxhais na, koj txiv mam li qhia koj. Yog tij ntxhais no nws qhov 15 16 xyoo xwb mas ntuj ntees xwb me ntxhais. Koj txiv mam li qhia koj na, koj puas kam? Koj txiv hlub koj ib leeg, koj txiv mam qhia, nyob tsis txhob qw na. Txiv, koj ua tsis tau kuv na, no tsis txhob tsis paub li ces. Txiv tus ntxhais tsav chim chim tsav luag luag thiab. Txhob ntshai, koj txiv hlub koj ib leeg xwb. Ntxhais, txhob qhia koj niam na. Qhia koj niam ces koj niam tsis pub wb tuaj ua ke li ntag hos na. Mloog mloog li ko koj txiv thiaj hlub koj na. Ua ntej. Yog koj niam los pw cas tsis yaum li na. Saib saib ces kuv tsis los pw xwb mas. Tav tas ntej. Me ntxhais ne? Me ntxhais nyob tod, me ntxhais mam los pw tom no. Me ntxhais los pw li li os. Me ntxhais los pw li li os. Los pw sab tom no. Koj niam, koj txav tod me ntxhais pw no. Pw sab tom no los tau mas. Koj laus lawm koj tuaj ntug ho. Me ntxhais los pw tom no muaj dab muaj tsov muaj dab tsi koj txiv thiaj li pab tau ho. Ua, pw sab tom no los yeej tau los mas. Txav lawm txiv yus laus lawm, yuav tsum hlub tej hluas thiab ne. Cas yus tsis paub, pw tuaj luag yus laus tuaj tid tej me nyuam no ntsuj plig tseem mos mos li ho. Koj tso pw tim koj muaj dab tsi ces koj pab tsis tau, nyob no dab tsi kuv txiv kuv vuag kiag kuv vuag kiag txiv xwb mas thiaj li. Pw me ntxhais pw ntawm koj, pw li koj ntag os. Koj niam tsaug zog, kuv tsaug zog thiab. txiv ntxhais no ua kom ciaj dawb vog xwb ne. Ntxhais, koj ua tsis no rau koj txiv na. Cas tej ntxhais no txawv luaj. Cas niag Suav Hem Suav Tom no ua txawv luaj ne. Koj txiv Suav Hem, koj puas nyob tsev na? Tau tuaj no kuv hais koj. Koj niam, hais dab tsi na? Mus dab tsi tuaj los hauv tsev no xwb kab. Tuaj los mam li tuaj los mas. Hais dab tsi koj niam? Koj txiv niag ntsej muag, ua cas koj yuav ua txawv luaj li na los? Ua txawv cas no koj niam, nyob koj cia li tau tej kiag rau kuv lub taub hau, kuv txiv no yog muaj dab tsi na kuj hais los los, koj yuav ua dab tsi li koj rau kuv no? Koj txiv niag ntsej muag, ua cas twb yog wb tus me ntxhais xwb, neb niam yuav ua ncaj qab mas dawb vwb paug, cas tsis txaj muag rau kuv tus ua niam li na los? Koj niam na, hais lus saib tau kuv tus ua txiv no mus ntsis mas. Kuv tau ua cas rau me ntxhais na? Koj txiv, koj niam txuj tsis lees paub thiab yog? Es kuv ua cas no koj sim qhia los sob. Tag kis no kuv sawv los na, me ntxhais neb mas cig mas niam sib tsuam pem daws, ho ntsej muag mas niam sib twb sib hnia rawv, ntuj cas tsis txaj muag li os. Tau nag hmo kuv tias kom me ntxhais nrog kuv pw, koj niam tsis pub pw li. Tus ntsej muag neb, neb saib tsis taus kuv ua niam li. Koj niam na, kuv yuav ua cas paub na? Ua cas me ntxhais wb khaum ces ntsej muag los sib npuab. Cuag li koj hais cas koj ho tsis los hais kiag kuv ua txiv paub. Es tsam no koj mam hais li ko es kuv tsaug kuv zog tos tsim los me ntxhais neb twb sawv neb saum txaj xwb ne. Xuas qhov twg los qhov plawv xwb ne. Koj txiv, koj niam txuj tsis lees li yog? Koj tus ntsej muag ko, kuv hu me ntxhais tuaj tso. Me ntxhais, me ntxhais, koj puas nyob tsev los? Tuaj no koj txiv wb muaj lus nrog koj tham. Phem tag npaum no tuaj ua dab tsi rau los cas? Dab tsi yog niam, kuv mam li tawm tuaj. Me ntxhais, los zaum no koj niam nrog koj tham. Me ntxhais tuaj num no seb cas koj niam pheej yuav hais cuag ntawd, yog no koj pw koj hau cas rau kuv. Me ntxhais zaum no, koj niam tus tsis txaus siab lawm na. Koj niam tab tom ne. Zaum tab tom no los yeej tau los mas. Nug seb nag hmo kuv ho ua cas rau tus me nyuam, ua ces koj hais tsis hnov tas mas pw ze tas mus ntawd na. Ntuj, ntuj teb tag hmo es nyias tsaug nyias zog leej twg yuav cas hnov na. Me ntxhais, ua cas nim no nag hmo es kuv cia koj pw pab koj txiv, ua cas koj txiv neb niam yuav ua kav ciaj dawb pwb paug ho qhov ncauj mas niam sib twb daws li xwb na los? Niam, kuv niam paub nag hmo es tsaug tsaug zog lawm, tau nco ces zoo ntawd xwb. Ne ne ne, tas hais hais na has, niag ntxhais thab niam tuaj nws tog qho hlo ntag sas. Niam muaj tseeb na, ntshe ntxhais tsaug zog es ntxhais ib txwm khaum ceg li ntawd na. Es kuv yuav cas paub koj niam, koj coj tsis ncaj koj lam hais, ntxhais tau mas koj tsis hlub koj tus ntxhais, kuv yog tus hlub dua na, kuv thiaj tsis nrhiav teeb meem rau nws na. Koj yog tus tsis hlub koj thiaj cia nws tuaj tim ntug, kuv yog tus hlub nws kuv cia tuaj hauv plawv na. Nws ua li ntawd ces yog qhov zoo tshaj plaws ntag mas los kuv tsis tau xav cas rau nws na, saib nws qhov ces khaum rau nws txiv xwb yeej tsis ua cas na. Koj txiv Suav Hem, ces koj niam hais lus muaj plhus luaj li os. Nyob tus ntawm neb mas cas yuav ntxim ntxub luaj lauj. Txhob pub kuv pom ib zaug ntxiv na. Me ntxhais, muaj plhus luaj li os. Koj los me ntxhais, kuv koj txiv kuv hais koj txhob tu siab koj niam ces nej tsis paub dab tsi, lam tau lam hais lus xwb me ntxhais. Twb muaj koj txiv nyob no, phem thiab zoo los koj txiv mam nres, koj niam ces txhob xav dab tsi ntau ntau, nag hmo koj pw ntshe koj tsaug tsaug zog koj khaum ceg ncaj, koj txiv ob ceg koj niam kub kub xwb. Mus hauv tsev, koj niam xav li cas thiab. Yus tus ntxhais na, twb tsis yog yus, yus rhev tawm rau hauv yus lub qhov zis los na, yeej hlub tau na. Yus hlub no ces ho tsis hais li ntawd. Twb yog nws tus ntxhais xwm xwm yus ua txiv thiaj li pw khaum ceg rau yus tseem tsis txaus siab thiab. Ye, niag poj niam no kav liam tsuav yus ua txiv. Kav liam txhob tham ntau ntau poj niam paub thiab. Yus no xwb nrhiav qab mus. Kawg nkaus twb nyob tsev tej no. Koj txiv, no me ntxhais neb nyob tsev kuv pais luaj ib qho teb zaub thiab kuv mus txawv ib qho zaub ib chim tsaus ntuj kuv los. Luaj ib qho teb zaub ntxiv thiab koj mus txawv ntxiv los? Es koj tsis coj me ntxhais thiab kuv pais thiab na? Kav liam, me me ais xwb ces kuv pais ib pliag kom me ntxhais neb mus de qho zaub los. Tom tom tsis muaj zaub ces kuv mus tsaus ntuj kuv mam los neb de qho zaub los ua hmo na. Li ntawd. Teb os. Yog na, hauv tsev no mas haj yam khav ntag xwb ntag. Txhob txawm maj los ne koj niam. Cas kuv tus txiv coj txawv luaj ne. Kuv yog tias kuv tus ntxhais thiab nkawd sib muaj siab ne. rov mus so. Puas tau peb pem nyob tsev xwb no ces tsis tau rau peb ne, tej zaum yog rau qhov tus xav tsev so. Ua cas tsuas rau nram li qhov kuv xav thiab? Cas ntsej muag txiv suav hem no yuav liam luaj li cov caij ntsees kuv tus ntxhais tod thiab na. Ua tub qhov kuv dhau li os. Kav liam mas, mas hais loj loj tuaj tso. Dab laug, kuv hais koj na, no kuv hais koj rov qab tuaj coj no me ntxhais rov qab mus nrog koj nyob es, cas zoo yam li me ntxhais nrog wb nyob peb tuaj pw tim teb no ces zoo yam li me ntxhais thiab me ntxhais txiv nkawd sib muaj siab lawm na yom, ces koj rov qab tuaj coj mus nrog koj nyob. Kuv xav hais tias ntshe koj mus koj nco nyab peb sawv daws xwb na, koj tuaj saib peb xwb no, muaj li ntawd los? Ua li ntawd mas yog muaj li ntawd ces kuv mam li tuaj pab coj los nrog nyab wb nyob mas. Ua ntawd mas dab laug, koj rov qab mus coj me ntxhais mus nrog nyab neb nyob. Mus dab laug. Dab laug los tsev, koj txiv suav hem, koj puas nyob tsev qhov yam roj? Los tsev qhov yam roj. Dab laug, muaj zaum pem tau nkawd qhov yam roob tso. Muaj tsi koj niam? Dab laug, koj tuaj na, tuaj thaum twg tsis xav paub li na. Nyob dab laug, koj niam xav tom ntej koj. Yog, tuaj ua neej tim teb no cas koj muam twb nyob tim no. Yog koj mas txawj ua neej nyob tim teb no txawj hlub kuv tus muam thiab tus ntxhais tiag tiag yawm yij. Tej tim no los koj muam lawv los xyov cas ntsoog li ntsoog xwb ntshe, tej nyob tim no ntshe tsis pom nej cov ua neej ua tsav thiab tsis pom kev vam meej ntshe nej tej muam lawv chim chim kawg nkaus li kuv ntshe. Es koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi dab laug? Yawm yij, tsis muaj dab tsi, qhov no ces twb yog koj niam dab laug wb los hauj lwm ntau ntau thiab ces tuaj tos neb tus me ntxhais pab wb ua hauj lwm. Li ntawd thiab no. Ntshe tsis tau koj dab laug. Koj txiv ntsej muag, tso pab dab laug nkawd xwb es koj tsis kam li cas na? Koj niam na, hais li no na, kuv hlub me ntxhais nyob tim no me ntxhais tsis tau khwv li na. Muaj dab tsi los kuv coj nrog ua kuv luag mus mas kuv ev lub nra hnyav xwb na, tsis paub nrog koj ua niam mus seb koj ho puas muab lub nra hnyav li cas rau nws ev xwb na. Tsis pub muab mus lawm wb yuav nyob li cas no na, muaj nws wb thiaj nyob kaj siab nyob lom zem xwb hos. Koj niam koj tsis sab laj kuv li na. Koj txiv suav hem ntsej muag, ua cas kuv tus me ntxhais nrog koj nyob mas koj niam kaj siab koj niam tsis pub nrog dab laug nkawd mus li os? Koj puas paub tias kuv ua neej nyob nrog koj kuv tsaus ntuj npaum li cas kuv lub siab npaum cas koj yeej tsis paub txog li los? Dab laug los, kav liam hais tsis sib haum lawm ces coj nws nrog niam dab laug neb nyob ib ob hnub kuv mam rov qab tuaj tos. Kuv nco nco heev li hos dab laug. Wb ho coj mus nrog wb ua hauj lwm hnub puav yog hauj lwm tiav no mam rov qab nrog neb nyob. Li ntawd. Dab laug, koj cia li coj mus, coj mus ob peb hnub mam rov qab tuaj tos dua. Neb mus na, neb nyob, dab laug coj neb tus me ntxhais mus lawm. Li ntawd. Me ntxhais, koj nyob twg os? Los npaj nrog dab laug nyob hnub puav. Me ntxhais, me ntxhais, nrog dab laug mus tsim tsim ciaj na mas. Nco ntsoov nrog koj txiv tsis muaj neeg hlub koj. Li ntawd dab laug coj pais zoo saib lawm, niag tsis tau paub qab hau dab tsi os. Koj niam na. Koj txiv, ua cas koj tseem los npuaj tes rau kuv thiab na? Koj nyob koj leeg tim teb no koj tsis coj me ntxhais pais lawm thiab tsis muaj tus luag mus khwb qos de zaub wb tej nyuj tej npua cas rog no na. Koj txiv suav hem, koj puas paub hais tias wb tus me ntxhais tuaj nrog kuv nyob tim teb tim no na, tsuas pom raug tej niag dab ub dab no nkaus xwb na, tsis cia nws mus nws lawm as. Kav liam los mas, koj pheej hais tag npaum na, Kuv hlub li hlub kuv twb tsis tau ua dab tsi txawv txav rau nws na. Koj xoom xais koj me siab rau qhov hmo ib ntawd xwb koj cia muab nws ntiab tawm. Koj tus koj ua tsi koj tsis sab laj kuv kiag mas tsis koj khwv tiag tiag lawm, kuv txog twg koj txog ntawd tsis pub pw ib tsam los ib chim li ntag na. Tsis pw thiab ntag mas koj maj kiag ntag ho. Muab tus me ntxhais xa mus lawm mas ob hnub no mas kuv rov qab mus tos los ntag ho. Koj txiv Suav Hev, koj niam muab plhus luaj li os ntsej muag. Kav liam los mas, niam los yus tau, ntxhais los yus twb ho tau me me thiab. Nco kawg nkaus kav liam, tsis ua cas li, ib ntus mam rov qab mus tos los yeej yog yus zaub.